Чӑваш Енре вырма хӗрсе пырать. Кӗрхисене пуҫтарса кӗртнисем ҫурхи культурӑсене тирпейлеме тухнӑ. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗнчи специалистсен те ҫак вӑхӑтра ӗҫ нумай. Вӗсем тыр-пул анисене тӗрӗслеҫҫӗ. Агрономсемпе пӗрле Каҫал тӑрӑхӗнчи уй-хирте Екатерина Фомина пулса курчӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн агрономӗсем ҫурхи тулӑ анине пахалама тухнӑ. Вӗсем сиенлӗ хурт-кӑпшанкӑ, ҫум-курӑк, чир-чӗр пуррипе ҫуккине тӗплӗн тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫапла майпа сорт тасалӑхне палӑртаҫҫӗ. Рассвет хуҫалӑх ҫак ана ҫинчен вӑрлӑх илес тӗллевлӗ. Ҫавӑнпа та специалистсене апробаци ирттерме ыйтнӑ. Симбирцит ятлӑ тулла кунта 130 гектар акнӑ. Элита вӑрлӑха Чӗмпӗр облаҫӗнчен кӳрсе килнӗ. Лайӑхрах вӑрлӑхсем акас тесе, тӗрӗслеттерес тесе ҫавӑнпа апробаци тутарса тӗрӗслеттерес терӗмӗр хуҫалӑхри ҫурхи тулӑ вӑрлӑх сортне. Тухӑҫ лайӑхрах илес тесен те пӗр яланах элитный вӑрлӑхсем, супер элитӑсем илсе тӑратпӑр. Кашни ҫулах пулмасан та пӗр-ик ҫултан ҫӗнӗ вӑрлӑхсене ҫӗнетсех тӑратпӑр. Карантин тата наркӑмӑшлӑ ҫум курӑкӗсем анасем ҫинче пӗрре те пулмалла мар. А сиен сиен кӳрекен ҫум курӑкӗсем пирӗн ытларах сӗлӗ пулать, пиҫен курӑкӗсем пулаҫҫӗ тата йытпырши курӑкӗсем. Чир-чӗрсенчен пирӗн ытларах тусан вутпуҫҫи тата хытӑ вутпуҫҫи тетпӗр чӑвашла. Ҫаксене пурне те пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн эпир кашни кашни вырӑнта журнал ҫине ҫырса хуратпӑр. Рассвет хуҫалӑх ҫитес ҫул мӗн акасси паллӑ. Тулӑ анине агрономсем таса, вӑрлӑх тума юрӑхлӑ тесе палӑртрӗҫ. Хуҫалӑха ҫакна ҫирӗплетекен документ парӗҫ. Унта кашни ҫулах пирӗн тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ, имҫамсемпе вӑхӑтра пӗлсе ӗҫлет. Ҫавӑнпа та кун пек уй-хирсене апробаци тума та питӗ кӑмӑллӑ. Тухӑҫне те вӗсем яланах нумай илеҫҫӗ, имҫамсемпе пӗлсе ӗҫлеҫҫӗ. Кунта ял хуҫалӑх специалисчӗсем тӑрӑшса ӗҫлени куҫ умӗнчех. Рассвет хуҫалӑхра апробацие вырӑнтах ана ҫинчех ирттерчӗҫ. Тепӗр мел те пур, тырӑ кӗлти илсе тӗпчесси. Унта 1500 пучахран кая мар пулмалла. Ҫакнашкал майпа ытларах вӑрлӑх туса илекен хуҫалӑхсенче усӑ кураҫҫӗ. Апробаци ирттерни вӗсемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ, унсӑрӑн вӑрлӑха сутма ирӗк ҫук. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗнче ӗҫлекенсем паянхи кун тӗлне республикӑри 67 пин гектар ҫинче ял хуҫалӑх культурисене тӗрӗсленӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, вӑрлӑх тума акнӑ тыр-пул пахалӑхӗ лайӑх, анасем ҫинче сиенлӗ ҫум курӑк, хурт-кӑпшанкӑ асӑрхаман. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Михаил Солин.